Tá cuiibhna an lá sin cosalar i meagna go tarfna an leabhar gur tháila séine. Dá mé gcéise gom céir a bhí chun tharla an lá sin donfan sa leaba. An luan a bhí ann, bhí mo léon de saoire agam agus cá mé an lá i maiá clia. D'éirigh mé a gceit an maidin sin, déich mé ar an clog, bhí sé déclog. Bhí an tréan ag fágáil ar a haindéigh, chuir mé léic ar seán, bhí sé ag teach an éanaachlam. Sric mar an cathair ag a dóigh, Bhí an áit dubh le daoine, bhí sé chuirbáistí go frás agus rinne mé go dtí oifig an post. Chuaigh seán chuig an ionú tiopadóireacht agus rinne mar buaile níos déanaí, bhí orm litir a seola do mar chuil ceathair san óstráid. Freab mé mar seasamh nuair a phléas cairis deach, bhí gan ann na lábhaige. Thosaigh sé ag tuairt ordaithe in arda cína sa gcathe. Bhí mé ag chorálais go frás, rith sé go dtí an cúntar agus dúirtigh sé a bhála a líne le hargaid. Líon bean an mála ní raibh an gadaí sásta. An sin ris smaoinmh liom, thóg mé mo fón póca amach go discreadach agus seol mé text go seán. Níor fada gur tháinig na gardaí, chuir de lá bhí suas san air ar sa an garda. Rug an gadaí graim orm agus rith sé amach an doras. Bhí mé ag scradáil agus ag béicúil. Shrik mar chak an gadi, plesk me a mach eg shile na su, gatoven han eg nabadi, vi an garda agus an gadi eg tre. Togak an gadi gadi stashu na gadi. Nir hula me an terma prizunata a thurse agus maan skede an ainsha. Show me tex quig shan agus fura mar tre na walia. Nur shrik me a walia, hit me a makula gajirak. Ní déanamh mé dearmid go lá mo bhás an rudaí a tharla ar an lá sin.